Tere õhtust! On 7. oktoober ja Tallinna uudised toovad teieni tänased pealinna olulisemad teemad. Koronaviiruse kolded Tallinna koolides on endiselt tõusutrendis. Üldist distantsõpet siiski veel plaanis pole. Tänases olukorras oleks ikkagi mõistlik jätkata selliselt, et reageerida kiirelt ja kohe juhtumipõhiselt. Õigusapteek on endiselt populaarne. Kristiines oli õigusapteek saanud tegutseda vaevalt tunni, kui paarkümmend inimest oli nõusaamas ja mõned veel ukseda kaotamas. Не соображаешь ни хрена. Извините за выражение. Потом, когда все проходит, начинаешь осознавать, что надо. COVID-i ohutase on tõusuteel ning nakatumiste arv päevas on jõudmas kevadisele tasemele. Juba 24. Tallinna koolis on koroonakolle, kuid distantsõppele saadetakse endiselt vaid klasside kaupa. Kui kaua on mõistlik koole lahti hoida, see on vaid ajaküsimus. Koroonanõunik Ester Õpiku sõnul on nakatumiste arv tõesti muretsema panev ning endiselt on meie parim võimalus vaktsineeritusel põhjanaabritelt eeskuju võtta. On koole, kus pole veel ühtegi nakatunud, kuid koroonakolletega koole lisandub iga päevaga. Meil on täna nakatunud klasse 117. Ehk tänases olukorras oleks ikkagi mõistlik jätkata selliselt, et reageerida kiirelt ja kohe juhtumipõhiselt. Ehk sellist üldist koolide täna distantsõppele saatmist ei ole me veel plaaninud. Paljude koolide proovikiviks võitlusel COVID-iga on saanud informatsiooni liikumine. Teated nakatunud õpilastest ja õpetajatest saabuvad ringiga ning anonüümselt. No, uus teadmine on see, et vana süsteem toimis paremini kui tänane. Eriti ma mõtlen seda pingpongi mängu Terviseametiga, kus informatsioon tuleb anonüümselt, kool otsib anonüümseid tegelasi. Pigem nagu küsiks, et kas sellist korda täna on vaja, et koolijuhid koos koolipidaja saaksid palju adekvaatsemalt ja palju kiiremini ja tõhusamalt toimetada. Tänu vaktsineerimisel on vähenenud õpetajate nakatumine, kuid kindla joonena on tõusuteel alla 12-aastaste haigestumine. Abi loodetakse saada ka koolide ventilatsioonide uuendamisest, mis võetakse mahukamalt ette järgmisel aastal. Tallinna koolide seis ei ole kõige halvem selles mõttes, et teatavasti Tallinna koolid on renoveeritud 20 aasta jooksul, aga kindlasti on ventilatsioonide tasemed oluliselt muutunud nende 20 aasta jooksul ja need, mis on siin 10 või enam aastat tagasi renoveeritud, nende ventilatsioonisüsteemid kindlasti vajavad veel parendamist. Tuleval nädalavahetusel on 10. Tallinna koolis võimalus vaktsineerida nii õpilastel kui kõigil teistel huvilistel. Vaktsiiniks on Pfizer ning vastu võetakse nii esimese kui teise doosi saajaid. Tasuta õigusabi linnaosades on osutunud ülimalt populaarseks. Täna jagati tasuta õigusabi Kristiine linnaosa valitsuses. Peamisteks valdkondadeks olid pärandiküsimused ja tarbijakaitseprobleemid. Hommikutund Kristiine linnaosa valitsuses oli täna veidi teistmoodi. Saalis istusid ühel pool laudu juristid ja teisele pool olid seatud toolid abiküsijatele. Mina taas lutsilas ja žena umerla u Belarusi ja tud COVID ne pojehať, blin. Идешь к этому нотариусу, не соображаешь ни хрена, извините за выражение. Потом, когда все проходит, начинаешь осознавать, что надо. Nõuanti tõepoolest pea kõigis valdkondades. Perekonnaõigus, elatisraha nõuded, pärimisõigus, notari toimingud, töövaidluste lahendamine, tarbekaitsevaidlused ja nii edasi. Kõik on kohuse tundlikud, näitavad sertifikaadi, võrdleme kas ID-kaardiga ja siis räägitakse oma nõuetest ja selle järgi siis ma otsustan, kelle juurde ma suunan. Kas see juba käib vaidlus, siis läheb advokaati, juristi juurde. Kui veel inimene mõtleb, kuidas ta siis käsutab oma siis vara, siis notar aitab palju, see läheb maksma, kas kingileping või ikka see on testamendi vorm, mis tuleb vara kuidagi siis oma pärjetele. Ja siis kas perekonnaõiguse kasomandiga küsimust ja siis seda tuvastame probleemi ja siis suuname. Ja viimasel kordal samuti olnud, et kuskil 30 paiku. Ja. See on esimesed tunnid ja siis natuke vaiksemalt. Teenindati nagu viimasel ajal tavaks saanud COVID-passi esitajaid. Kohe
kohalike omavalitsuste valimised on ukse ees. Elektrooniline hääletus algab juba esmaspäevast 11. oktoobrist ning kestab kuni 16. oktoobri õhtuni. Tallinna 31 keskuses saab neljapäeva õhtuni ka paberil eelhääletada. 17. oktoobril ehk valimispäeval saab valida vaid paberkandjal. Seal saab vajadusel muuta ka e-hääletuse otsust. Kuidas aga saavad hääletada need, kes tervisliku seisundi või isolatsiooni tõttu kodus lahkuda ei saa? Reedest kuni pühapäevani on inimestel, kellel pole võimalik e-hääletada või nad ei saa minna ka jaoskonda, teha kodus hääletamist. Selleks tuleb anda oma linnaosale teada ning inimesed tulevad koju ja teevad hääletamise võimalikuks siis kodustes tingimustes. Tallinna turismisuvi oli sellel aastal varasemast rohkem eestimaalaste nägu. Kuigi külastajate arv mullusega võrreldes Tallinnas suurenes, ei ole see siseturistide hulga kiire kasv suutnud katta välisturistide arvu märkimisväärset vähenemist. Sellel suvel peatus majutus ettevõtetes 63% vähem külastajaid kui 2019. aasta suvel. Viimased andmed näitavad, et turistide arv Tallinna linnas on tõusuteel, seda küll pigem siseturismi arvelt. Siseturiste oli Tallinna külastajates sel suvel 39%, välisturiste 61%. Eelmise aastaga võrreldes oli aga välisturiste 15% vähem. On Euroopast turistid tulnud ja nüüd on jah, pooledest nädalalt tagasi hakkasid tulema soomlasiga rohkem. Et soomlastel oli koolivaheaeg nüüd, et vaatame, kuidas on. Üldse peatas Tallinna majutus ettevõtetes suvekuudel kokku 217 000 külastajad, mida on eelmise aastaga võrreldes ligi kümnendiku võrra rohkem kui palju vähem kui 2019. Tallinna turismi infokeskuses on paigaldatud loendur, mis annab infot, kui palju rahvas keskusest läbi käib. Keskmiselt on jah, selline 250 inimest hetkeseisul päevas on tegelikult väga hea number. Et väga ei arv. Septembris ja augustis oli tegelikult see ühe päeva külastaja number ikkagi seal ütleme 400 plus. Mis need tipphetked on olnud siis? Ma ei tea, 2019 ka lugesite juba? Tipphetkest me räägime ikkagi 2500 inimest päevas. Is it easier to come to Tallinn than to go to other cities or? I would say so. Yeah, when we arrived in Finland, we had to show like if we were vaccinated or did a test or anything, but here nothing so far, so it's quite easy. Kuigi üldiselt saabus sel suvel kõige rohkem välisturiste Soomest, oli need võrreldes eelmise aastaga üle poole vähem põhjuseks pikalt kestnud piirangud. Soomlaste järel teisel kohal välisturistide arvu poolest on Tallinnas Läti, seejärel Saksamaa, mis on üldse üks Euroopa suurimaid turismiturge. Ka Vanasadama kruiisiterminalis seisis täna just Saksa kruiisilaev. Eelmisel aastal ei olnud mitte ühtegi kruiisilaeva külastus, sest sel aastal meil on juba olnud 43 ja mõned üksikud siin on veel tulemas oktoobrikuu jooksul. Aga noh, kui võrrelda muidugi üle eelmise aastaga, kui meil on siin üle 340 kruiisilaeva külastuse, siis see taastumine ei ole veel muidugi absoluutselt sinna kanti, kus ta võiks olla. Heategevuskampaania Aitame lapsed liikuma raames paigaldati Tallinna Rahumäe põhikooli õuealale tasakaalu liin Slackline. Tasakaalu rajad meelitavad koolilapsi rohkem aega õues veetma ja ka aktiivselt suhtlema. Huvitav ja kasulik atraktsioon paigaldati ka Tallinna kesklinna Lembitu parki. Tegemist on lõbusa ja seltskondliku liikuma kutsuva ja liikumises hoidva vahendiga, kus lapsed saavad arendada enda tasakaalu. Selline liikumisviis ja kehaline aktiivsus sobib võrdselt õpilastele ja õpetajatele. Rahumäe põhikoolis on õues väga palju võimalusi aktiivseks liikumiseks. Me ju ka vaatame, kuidas lapsed saaksid aktiivsemalt liikuda, enda keha formis hoida, sest tegelikult mõeldes selle peale, et oktoober on meil vaimse tervise kuu ka. Ka see slackline, mis meil sai paigaldatud siia, on ju tasakaal. Tasakaal kehas ja ka vaimne tasakaal on omavahel väga seotud. Slackline on puude või postide vahele pingule tõmmatud elastne lint, mille laius on kuni 5 sentimeetrit. Sellel on väga raske tasakaalu hoida. Kui treener maitas ette, siis oli nii lihtne, aga kui peale läks, siis see ei, nüüd see küll pole õige tunne. Aga jah, et trikke mina veel nagu ei suuda teha, aga proovin ka ilusti kõndida see peale, aga mitte nagu värinaga. Koeg on siin liikumist näha ja ka kui vahetunnil saab õues ikka täis põhimõtteliselt. Väga palju on huvilisi. Projekti eesmärk oli aidata lapsed rohkem liikuma, mängulise, sotsiaalse ja meelelahutusliku liikumistegevuse kaudu. Millist trikk sa tahad selgeks õppida? Tahan tagurpidi saltot ära õppida, aga sellega on see, et sa pead kuidagi nagu teistmoodi kui tavalise saltoga. Ei olnudki nii raske. Kasulik raske ei ole,
huvitav ja lastele meeldib. Tasakaaluliin on Tallinnas paigaldatud ka kesklinnas Lembitu parki. Seal saavad nüüd linlased ka proovida kogu maailmas populaarsust koguvat uut sportliku vabaaja veetmise võimalust. Linnagaleriis on avatud inimeste südametunnistusele koputav näitus Mindfulness, millega soovivad kunstnikud näidata, kuidas meie tänased otsused mõjutavad otseselt planeedi tulevikku. Linnagaleriis avati rühmanäitus Mindfulness, mis käsitleb eestlaste suhet keskkonna ja loodusega. Sõna Mindfulness on näpatud Valdur Mikitalt, kes kasutas seda kirjeldamaks männimeelsust. Looduse hävitamise ja ärakasutamise teema on suhteliselt masendav. Ja ma tahtsin, et see oleks vähemalt sisse astudes esialgu tunduks nagu kerge näitus. No kuidas te need kunstnikud leidsite siia näitusele? Kõik need kunstnikud on erinevatel põhjustel küll, aga ühel või teisel viisil valitud oma suhtumise või nende meetodite pärast. Näitusel osalevad kunstnikud ei Keepli, Kolimar Kallas, Reet Kasesalu, Jan Lüt-Johan, Mal Nuke, Hanna Samoson ja Johannes Säre. Teos ise, see Sampo otsimise teos, mis on teilt Kristjan Raua graafik alusel tehtud, on tehtud rämspostist. Et see vahepeal ma tegelesin sellega, et kõik, mis kunstijoonesse tuli, see nii-öelda rämspost, mida tavast ära visatakse. Mina tõmbasin ribadeks ja panin kunstiteosteks siis niimoodi. Minu mõelest on see ainu õige teguviis rämsposti suhtes. Muide, rämspost on väga hea papermaterjal kleepimiseks, nii et tegelikult mulle meeldis seda teha. Mulle sobis jah, see lähenemine väga hästi, mis Siimul oli. Ja need kujutavad taimi, et selle installatsiooni või selle seeria nimi on, kas sina näed neid ka? Ma olen nagu aru saanud, et väga suur hulk inimesi ei näe taimi tegelikult. Noh, nagu eraldi selliste nagu siis liikidena või eraldi nagu selliste isenditena, vaid nähakse sellist suurt rohelist massi, mis on nagu meie ümber, et foonil midagi sellist, et mingi kena pügatud muru või siis puud põõsad, aga sa ei oska neid nimetada, sa ei tea nende kohta võibolla. Ja ka ei väärtusta neid siis seetõttu. Näitus teeb katse mõru huumori ja jõukohaste žestide abil teadustada meie tänaste tegude mõju tulevikule. Nädalavahetuse ilm kipub sombune olema. Vaatame üle kolme päeva ilmaennustuse Tallinnas. Reedöösel on enamasti pilves olulise sajuta ilm. Võib esineda üksikuid selgimisi. Puhub nõrk edela ja lõunatuul. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub keskmine edelatuul. Õhutemperatuur on 13-15 kraadi. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb ja hommikul võib sadada vihma. Sooja on 5-8 kraadi. Päeval on enamasti pilvine ilm ning sajab nõrka vihma. Õhusooja on 11-13 kraadi. Pühapäeva öösel on enamasti pilvesilm. Nõrga vihma võimalus suureneb hommikul. Sooja on 8-10 kraadi. Päev on enamasti pilvine ning vahete vahel sajab nõrka vihma. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Sellega on meie tänased Tallinna uudised vaadatud. Kohtume jälle homme samal ajal. Kena õhtu jätku!